Gott kvøld. Og verið hjartaliga vælkomin, øll somul. Vit fara at byrja við at syngja Eg gleðist so hvørt jólakvøld. Nú verður eitt sindur jólalig, nú er ikki so leingi eftir. Eg gleðist so hvørt jólakvøld, tí Jesus føddist tá. Tá lýsti stjørnan sum ein sól, læt sungu einglar tá. Og lítla barn í Betlehem, tað var ein kongur bót, sum kom av høgu himnaborg á hesa neyðarfót. Nú hann í himmiríki býr, tí hann Guds sonur er. Men altíð hoyrir hann hvønn tann, ið bøn til hansar fer. Eg gleðist so hvørt jólakvøld, vit syngja honum prís. Tá øllum smáum opnar hann sítt sæla paradís. Eg gleði meg hvørt jólakvøld um Harran Jesus Krist, at hann av sonnum elskar meg, tað veit eg fult og vist. Ja, so fara vit at syngja kór. Hygg upp og nem við Jesus. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við. Og eg veit, at hann vil steðga og geva tær frið. Hann er nær í hesi løtu og fyllir tín tørv. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við. Og eg veit, at hann vil steðga og geva tær frið. Hann er nær í hesi løtu og fyllir tín tørv. Hygg upp og nem við Jesus, nú hann fer fram við. Og Á Gud tín náði, ja, vit fara at prøva at syngja hann eisini. Á Gud tín náði. Á Gud tín náði er betri enn lívið. Á Gud tín náði er betri enn lívið. Eg vil tær røttum hondum inn fyri títt navn. Við upplyftum hondum inn fyri títt navn. Eg vil tær lova, eg vil tær prísa, eg vil lyfta mínar hendur upp til tín. Ja. Syngja, hvat stendur her? Leitar var hurð í dag. Hann er eisini jólaligur. Leitar var hugur í dag, aftur til Dávids stað. Síggja har hirðar á vakt, einglar sum júst hava sagt: Farið og finnið eitt fjós, føddur er heimsins ljós. Fjøtrar, ja, sál finnur frið, frelsu við hansara lið. Hann gevur øllum sannan frið, sum honum vilja fylgjast við. Hvør tann sum søkti, hann fann dýrmæta frelsaran. Brátt lógu allir á knæ, Jesus teir nú høvdu sæð. Fóru so glaðir avstað, øðrum at boða um tað. Og hvør ein yndislig sjón, Jesus vår einasta vón. Hvør gott at síggja frelsaran, sum tók á seg mítt syndabann. Vit mugu frøast í dag, sum hava frelsaran sæð. Krubba og fátæksligt fjós, vísir ein meir heimsins ljós. Nú hann í himlinum býr, og í tí hjarta sum trýr, ljóðið til himin ein tøkk, frelsan til føroyingar røkk. Takk, Jesus, fyri signað jól, í tær fann eg mær lít og skjól. Ja, so kemur Hanus. Ja, eg skal biðja tykkum vera vælkomin í kvøld. Eg skal bara byrja bøn. Góði Gud, takk fyri at vit kunnu møtast her í kvøld og prísa tær, góði Gud. Takk fyri at tú sent okkum Høgna, at hann kann deila eitt orð um teg og signa tað, sum hann sigur, at tað má koma frá tær, góði Gud. Amen. Ja, so fara vit at syngja ein, sum eitur Eg langa tíð sálarfrið søkti. Hann er nummar 532. 32. Yes. Í nýggju bókini, 532. Eg langa tíð sálarfrið søkti. Hann stóð og lov Harran. Nummar 39, lov Harran. Gul. Eg langa tíð sálarfrið søkti, tí heimin og fjøtur eg bar. Men Guds kærleiki opnaði leinkjur upp hond, skuld mín goldin og fríur eg var. Ei óttist eg dagin í morgin, tí skuld mína burtur tók hann. Og eg leinkjurnar býtti við ein himmalskan song, hjá Jesusi frælsi eg fann. Mín syndaskuld burtur var tikin, nýtt innihald lív mítt tá fekk. Eg Jesusi møtti og loystur tá var, eg sum áður so fjøtraður gekk. Ei óttist eg dagin í morgin, tí skuld mína burtur tók hann. Og eg leinkjurnar býtti við ein himmalskan song, hjá Jesusi frælsi eg fann. Ei óttist eg dagin í morgin, tí skuld mína burtur tók hann. Og eg leinkjurnar býtti við ein himmalskan song, hjá Jesusi frælsi eg fann. Ja, ein afturat, áðrenn Høgni kemur. Eg í myrkri og ljósi við Jesus gekk. Í myrkri og ljósi við Jesusi gekk, gjøgnum skiftandi tíðirnar her. Men tá myrkast var sál mín, tað trøstina fekk, enn sum áður hann trúfastur er. Hvør ein gleði og trøst, ja, hvør undurfull trøst, ið er mín, tá bert Jesus meg ber. Skiftist um síðan alt, sál mín, syngja tú skalt, enn sum áður hann trúfastur er. Eg á einsligum vegi við Jesusi fór, og so tunglig var gleði og troyst, ja, hvør undurfull troyst, ið er mín, tá bert Jesus meg ber. Skiftist um síðan alt, sál mín, syngja tú skalt, enn sum áður hann trúfastur er. Eg við Jesusi fylgdist um sorganna dal, og um fjøllini dimmligu ber. Men eg tori mær fylgdi, meg treystaði vón, enn sum áður hann trúfastur er. Hvør ein gleði og troyst, ja, hvør undurfull troyst, ið er mín, tá bert Jesus meg ber. Skiftist um síðan alt, sál mín, syngja tú skalt, enn sum áður hann trúfastur er. Eg við Jesusi gekk, tá ið alt var so ljóst, tá ið smílandi var henda verð. Onga gleði sum hesa tó kendi mítt bróst, enn sum áður hann trúfastur er. Hvør ein gleði og troyst, ja, hvør undurfull troyst, ið er mín, tá bert Jesus meg ber. Skiftist um síðan alt, sál mín, syngja tú skalt, enn sum áður hann trúfastur er. Ja, við Jesusi ferðist eg glaður hvønn dag, og hans nærvera sæla meg ger. Og skal deyðans smakka meg bera, skal tað, enn sum áður hann trúfastur er. Hvør ein gleði og troyst, ja, hvør undurfull troyst, ið er mín, tá bert Jesus meg ber. Skiftist um síðan alt, sál mín, syngja tú skalt, enn sum áður hann trúfastur er. Ger so væl, Høgni. Gott kvøld, og deiligt at vera beint við tykkum. Sum eg avgjørdi evnið í kvøld, so sá eg, at tá eg talaði her, haldi eg, í februar, tað er næstan sama evni, upp til lagið. Men tá tosaði eg um tað trúgvandi kristna lívið. Í kvøld hugsi eg meira um, hvussu kalli eg tað? Hvat er eitt andaligt sunt lív? Tað er evnið hjá mær í kvøld. Og eg veit ikki, hvussu relevant tað er fyri øll inni her, men hetta verður evnið hjá mær í ár, sum eg fari at fokusera, sum eg fari runt samkomur og tali. Tað verður tað evnið her, millum annað. So hetta er partur av tí. Eg havi síðsta árið, grundað ymiskum umstøðum, samanborið tað kristna lívið, tað kristna, tað andaliga, sunna lívið við tað fysiska, sunna lívið. So áðrenn eg fari inn á orð Guds, so fari eg líka draga nakrar tankar út frá tí samanberingini, tað fysiska, andaliga lívið, hjá, ella tað fysiska, sunna lívið. Tvær ferðir í ár havi eg verið í Danmark við Adonjo, dóttirin hjá okkum, sum hevur ringa heilsu, og vit hava verið á Hvidovre sjúkrahúsinum í sambandi við kanningar, og í sambandi við møguligar royndir at fáa tamarhald á sjúkuni, uttan at brúka heilivág. Men tí heilivágurin er vandamikil, og hann riggar ikki so væl. So vit hugsa, hvussu kunnu vit fáa tamarhald á sjúkuni upp á onkran annan máta, sum er minni farligur? Og tá hugsar mann, jú, sjálvandi, tað er lívsstílur, tað er matur, sunt lív. Og vit hava so lisið nógv og kannað nógv og roynt ymiskt til árið her, sum er spennandi. Men vit kenna setningina, sum sigur, at tað, sum vit eta, tað eru vit. Tað, sum eg koyri í meg, tað er tað, sum eg blívi til. Tað er tað, sum eg eri. Og tað passar. Hvis partur av mínum dagliga kosti er hotdogs og gummibomm og sodavatn, so verður heilsan hareftir. Sigur seg sjálvt, tað hevur ávirkan. Og eg fór faktiskt at hugsa um hatta her longu fyri níggju árum síðani, í 2010. Tað var tá Donja bleiv sjúk fyrstuni. Og tað var grundin, at vit hildu, at hon hevði mjólkallergi, hildu vit. So mjólkin fór av hennara, sum sigur, meny fyri dagin. Og hugsaði eg, jamen, so royni eg eisini. Eg skal ikki lata mína dóttur fara gjøgnum sjálv, so skal eg eisini fara gjøgnum tað sama, saman við henni. Og eg helt, hetta er ikki ringt, hetta er bara mjólk, veitst tú, tað gongur nokk, ja. Inntil man finnur út av, at mjólk er í øllum, ikki sant? Man fer í handilin, og tað er mjólk í øllum, sum tú keypir, í lakriss, ótrúligt nokk, gummibommum, chips, mjólk er í øllum. So nú reyk alt av dagligu menyini, man kundi einki eta longur, nærum einki. Og tað rakti serliga hart, tá man fór í føðingardagar, ella tá vit Áamar, vit samlaðust saman til okkara, eitt gildi av onkrum slagi, og mjólk var í øllum, sum var á borðinum. Tað kravdi øgiligan disiplin. Kravdi nógv. Men eg avgjørdi at vera áhaldandi í hesum her, hvussu er tíð frameftir. Bara fyri at prøva tað. Og eitt, sum eg ongantíð gloymi, tað var, at aftan á tríggjar vikur, gloymi ongantíð tað fysisku, so hvussu eg føldi meg fysiskt aftan á tríggjar vikur av hesum her. Tað var sum at vera føddur av nýggjum fysiskt. Eg beskrivi tað. Hugsaði klárt, knappliga. Orkaði betri. Megnaði alt betri. Og man uppdagaði, at pínur, sum man gongur við, sum man ikki veit av, tú veit, hvørva. Man veit ikki av tí. Men likamið hevur tað ringt, man veit ikki av tí. Tað hvarv. Og hatta fekk meg at hugsa øgiliga nógv um, akkurát um fysiska heilsu. Eg hevði eitt annað líknandi upplivilsi sama árið, tað var eisini 2010. Og tá fór eg ein sovorðnan, eg veit ikki, hví eg gjørdi tað, men eg fór ein sovorðnan vanvittigan vatnkur, har man drekkur eina rúgvu av vatni hvønn dag. Man skal ikki gera sovorðið, tað er farligt, tað fann eg út av seinni. Men eg prøvaði tað. Og dagurin byrjaði við 3 litrum av vatni. Og so fortsetti gjøgnum dagin, ja. Og sjálvandi, tað er vandamikið, tí man skolar jú vitaminir í kroppinum. Tað er tað eina. Men tað, sum hendi við mær tá, tað var hetta her. Eg, sum slett ikki dugi at stava. Eg dugi slett ikki at stava, tað er veruleikin. Eg má ofta rætta ting 10 ferðir og enn feilir. Eg komi ikki á mál við tí, ja. Kanska tí líða onkra form fyri orðblindni. Eg veit ikki, hvat tað er, men eg dugi ikki at stava. Alt er problemir av tí, og eg skrivi nógv hvønn dag, tað er forferdilig problemir av tí. Men eg minnist aftan á nakrar fáar dagar, altso vatnkurinum, so stavaði eg feilfrítt. Hvat sigur man so? Ja. Hvat sigur man so? So hugsaði eg, tveir møguleikar, kanska fær heilin tað vatn, sum altíð manglar, tú veit, tí vit drekka ikki, ikki, nei, typiskt føroyingar, vit drekka for lítið. Ella so skoli eg eitt ella annað út, sum ávirkaði mín heilainnsats. Veit ikki ordiliga. Okkurt hendi, men hvussu ásanni eg eitt ting. Mín heilsa avhongur fullkomiliga av, hvat eg taki inn og ikki taki inn. Men tað er ein døpur søga. Hon er, at likamið hjá nútíðarmenniskjanum í Vesturheiminum í dag, tað fer ígjøgnum fleiri ár av, altso, tilgongd av eitran. Grundað tí, sum vit anda í okkum, strálunum, sum raka okkum, tí, sum vit eta og drekka. Ein long tilgongd til eitrað likam. Drekka vit millum annað sodavatn javnan, dagliga, so verður okkara likam systematiskt niðurbrotið. Tað er fakta. Vit biðja ofta fólk, sum roykja, gevast, tí tað liggur likamið, og likamið er tempul Heilaga Andans. Nei, tað passar. Men hvussu við nøgdini av sukri, sum vit fylla í okkum dagliga, sum niðurbrýtur skipan í kroppinum, niðurbrýtur heilan, niðurbrýtur alt. Summi so funnu út av tí, so drekkur man bara sukurfrítt, men so finnur man út av tí, at tað inniheldur meira vandamikil evnir enn vanligt sodavatn. Og tað sama er galdandi við øllum, sum vit eta næstan. Næstan øllum mat, sum vit eta, sum er innpakkaður, sum er produseraður, dósamatur, alt møguligt. Tað inniheldur evnir, sum spakuliga systematiskt niðurbróta kroppin hjá okkum. Eg minnist ein eldri dama úr OM, tá vit vóru í Onglandi, sum hevði øgiliga stríð við gigt. Og eg minnist, at hvørja ferð hon át dósamat, ella hvørja ferð tað var dósamatur á menyini, hvørja ferð vit brúktu til dømis tomatir úr dós, so misti hon førleikan at ganga dagin eftir. Tað var nóg mikið at lamma hana. Sum sigur eitt sindur. Sum man kann siga í stuttum, sleppur alt, alt sum sleppur inn og sum treingir seg inn í okkara likam. Tað er tað, sum tín likamliga skipan heldur uppá, og tað, sum heldur uppá, tað avger tína heilsu. Og í teoriini sigur man, at alt samlast í kroppinum, í búkinum, sum síðan verður yvirført til partar av øki í kroppinum, har tað verður niðurbrotið. Og tað er tað, sum førir til allar møguligar hugsandi, allar hugsandi tilstandir og sjúkur, veikleika, møði, húðtrupulleikar, manglandi hugsanarevni, gigt, krabba, eksem, húðsjúkur, búksjúkur, tú eldist skjótari, tú livir styttri. Matur. Hatta er veruleikin. So hvat er loysnin, sigur man? Hvat er loysnin? Á enskum sigur man detoxication. Detox, tað merkir bara aveitran. Og sum fólk gera tað her. Sum fólk sum hugsa eitt sindur soleiðis. Longur enn vit kanska, flestu av okkum. Men tú ert noyddur til at aveitra, tú ert noyddur til at fáa alt eitrið út úr kroppinum. Tú mást reinsa kroppin og skipanina. Tú mást faktiskt siga full stop her og nú og siga, veitst tú hvat, nú steðgi eg øllum. Øllum. Og tað, sum er inni í kroppinum hjá mær nú, sum eitrar, tað má út, og so má nakað annað inn, sum ikki eitrar. Og tað tekur tíð, onkuntíð kanska mánaðir ella hvussu vikur. So hugsi eg í kvøld, eg hugsi leingi, kunnu vit yvirføra tað her andaliga? Hetta er ein fysiskur veruleiki. Er tað eisini ein andaligur veruleiki? Kunnu vit vera andaliga ósunn? Nú slett ikki man liva í synd, men kunnu vit vera andaliga ósunn? Er tað møguligt, at vit systematiskt inntaka ting andaliga, sum oyðileggur okkara andaligu heilsu? So við og við. So er ikki meira kvøld, ikki synd. Ikki beinleiðis, hvussu er. Eg hugsi um støðuna, áðrenn vit fella. Áðrenn vit hugsa synd. Eg hugsi í kvøld um at vit investera meira í okkara andaligu heilsu. Tí synd er tað stigið, sum vit taka, tá andaliga heilsan ikki er góð. Tá er næsta stigið synd. Hví halda tit, hevur týdning, hetta evni her? Pætur skrivar í sínum fyrsta Pætursbrævi, fyrra brævinum, hann skrivar, at djevulin gongur runt sum ein leyva, sum brølar, og hann gloypir øll tí, sum hann kann gloypa, ikki sant? Eg veit, at í tí samanhanginum, hann skrivar, sipar hann til atsókn. Altso, at myndugleikarnir, yvirst tey rómversku, søkja at kristnum, og tað kostar at vera kristin, tað er pínufult at vera kristin, tað kostar nógv. Tað er hesi førini, hann brúkar orðið, ella brúkar setningin, at Satan er ein leyva, sum gongur um og vil gera av við okkum. Men eg trúgvi, at tað er galdandi. Eisini her í Føroyum, har sum eingin atsókn er, vit eru í stríð við nakað, sum ynskir at oyðileggja títt andaliga lív. Tað sjokkerar meg meir og meir dagliga, eg eri akkurát í hesum arbeiðinum, at við menniskjum, har man sær, hvussu Satan oyðileggur menniskjur, oyðileggur kristin menniskjur, tað er hjúnaband, tað er familjur. Tað er ræðuligt, ja. Og eg hugsi, at hvussu kom tað so langt? Hví endaðu fólk her? Er tað bara tí, at tað kom eitt fall, og so yvist, ella tí, at tað var nakað áðrenn fallið, ting vóru ikki heilt ok, og tí fall man? Mong siga, men vit eru bara so øgiliga materialistisk, ikki sant, og holdið er so sterkt, ella vit eru so veik, ikki sant? Syndin er so sterk. Men hatta er ikki ordiliga tað, sum orð Guds lærir tit. Hatta er, sum mangan hoyrir, ja. Vit eru so veik, og holdið er so sterkt, og, tú veit, vit eru so óperfekt. Hatta er ikki akkurát tað, sum orð Guds leggur so stóran dent á. Tað, sum orð Guds lærir okkum, hetta er góð tíðindi, tí hetta kann man byggja uppá. Paulus skrivar soleiðis, hetta er í Galatiabrævinum 5:24, hann sigur: "Og tey, sum hoyra Kristi Jesusi til, hava krossfest holdið við lystum og girndum dys." Hatta her er í veruleikanum mín andaliga støða í Kristus. Mítt hold er krossfest við tess lystum og girndum. Tað er har, tað byrjar. Útgangspunktið er ikki, at eg eri veikur, so elendigur, og so syndigur, og kann ikki. Útgangsstøðið er tað, at eg eri í Kristusi, og í Kristusi er syndin krossfest í mín lív. Eg byrji sunt sum ein trúgvandi. Og so fortsetur Paulus og skrivar: "Tá vit liva í Andanum", tá meinar hann við, at tá vit eru, altso, tá vit eru gjørd livandi í Andanum, altso eru frelst, so latið eisini atburð okkara vera í Andanum. Tá eg havi fingið eina sama byrjan sum hatta her, at eg eri blivin andaliga sunnur, tí Jesus hevur endurføtt meg til nakað nýtt. Lat meg eisini liva og fortseta í hesum her. Og vera verandi sunnur. Rómbrævinum kapittul 8, kapittul 6, vers 8 skrivar Paulus soleiðis, hann sigur: "Vit vita jú hetta, gamla menniskja okkara var krossfest við honum." Skilja tit? Tað er ikki frítt longur. Tað er ikki longur tamarhald á mær ella vald á mær, tað er krossfest. "Fyri at syndalikamið skuldi vera til einkis, so vit skuldu ikki longur tæna syndini." Sært tú, eg eri ikki veikur. Eg eri ikki ósunnur, men Guds barn. Eg eri settur í frælsi. Hatta er mítt útgangsstøði sum ein kristin. Eg kann liva so, soleiðis byrjaði Gud sítt verk í mær. Og skrivar víðari: "Eru vit nú deyð við Kristusi, trúgva vit, at vit eisini skulu liva við honum." Og sigur hann víðari, vers 12: "Latið tí ikki syndina ráða í likami tykkara, so tit lýða tað í lystum tess. Tí synd skal ikki ráða yvir tykkum." Hatta eru góð tíðindi, tit. Hatta eru góð tíðindi. Synd skal ikki ráða yvir tykkum. So sigur hann víðari: "Tit eru jú ikki undir lóg", ha? Ofta heldur mann, viss tað bara var eitt sindur meira lóg, so kanska var meira kontroll á mær, skilja tit? At tað er ikki soleiðis. Lógin ger okkum ikki perfekt. Men hann sigur: "Tit eru ikki undir lóg, men undir náði." Náði. Tað er náði Guds, sum ger tað her við meg, sum ger meg til eitt nýtt menniskja, sum ger mítt andaliga lív sunt, tað er náði Guds. So lesa vit aðrastaðni, at náði, tað er náði Guds, sum venur okkum og tvingar okkum, arbeiðir í okkum, at náði Guds, tað er tað, sum Gud ger í mær. Og tað er tað, sum eg má loyva fram í mín lív. Náði Guds, kraft Guds at virka í mær. Men tað, sum eg eri bangin fyri, tað, sum veruliga gongur fyri seg í lívinum hjá mongum trúgvandi, og eg peiki á meg sjálvan eisini, vit eru øll her, tað er ikki tað, vit eru veik, men vit lata okkum eitra. Vit lata okkum eitra. Og Jesus sigur, hann sigur, at heimurin voldir fall. Heimurin er eitrandi, og eri eg upptikin av heiminum, so risikeri eg at loyva nakað tí teimum, hvussu sigur mann, ingrediensunum ella innihaldinum inn í mítt andaliga lív, og eg lati meg eitra. Og symptomini eru, mann kann siga, tað sama andaliga, sum tað eru fysisk. Ting henda í mínum andaliga lívi, tá eg eitri mítt andaliga lív. Ting brotna. Tað ger ting við meg. Tí trúgvi eg, at tað eru so mong, sum hava so ilt kanska við at biðja. Við at biðja, hava tungt við at biðja. Hava tungt at seta tíð av, góða tíð av hvønn dag, bara í nærveru Guds og biðja og tosa við Gud. Mong trúgvandi, tey føla tað tungt. At koma á bønarmøti, tað er ikki spennandi. Hví er tað? Tað er symptom av onkrum. Og tí mong trúgvandi stríðast við at lesa Bíbliuna. torført at seta eina løtu av til tað. Eg havi ikki hug til tað, orki ikki, klári ikki. Eg missi mótið av tí enda. Hví er tað? Tað er ikki tí, at orð Guds ikki hevur kraft, og ikki er broytandi, tað er tí, at nakað er galið við mær. Hatta er symptom upp á nakað, sum gongur fyri seg í mínum andaliga lívi. Tað er tí, summi hava tað torført við at connecta við Gud. Summi føla, at tá tey fara inn í tað loynikamarið, at Gud er so fjær, at sum tað er múrur, tað er múrur ímillum har. Eg plagi at siga, har er eingin múrur. Har er eingin múrur. Klára vit, har er eingin múrur. Men tey føla, har er múrur. Altso, hatta er ikki múrurin, hatta er tað, sum gongur fyri seg í tær í løtuni. Ting eru ikki í lagi við tær í løtuni. Tað er tí, mong uppliva, at tað er torført at uppbyggja eitt kraftigt bønarlív. Tí so mong biðja uttan at vænta, at Gud grípur inn, tí andaliga eitran, tað ger nakað við okkara, tað brýtur niður okkara álit á Gud, tað brýtur okkara samfelag við Gud. Og tí er so mong stríðast við freisting. Stríðast við freisting. Freisting kemur, vit uppliva øll freisting, men stríðast við freisting, tað tekur yvir, tað tekur yvirhond. Tað kontrollerar teimum. Kanska tey stríðast tað leingi og kanska kempa ímóti, men tað eigur ikki at vera soleiðis. Tú tamar alla tína tíð, tína orku, tínum tankum. Tað er grundin til, at mong hava torført við at deyða gerðir holdsins, sum vit so lesa. Tað er tí, at andaliga lívið er so merkt av iva, ella tráan til heimin. Tað er tí, at tað ikki livir sigrandi. At tað eru alt symptomir upp á, at andaliga menniskja ikki hevur tað so øgiliga gott. Tí fella vit. Tað er ikki tí, at vit upprunaliga eru so veik. Vit eru ikki veik. Vit eru heiløg, lærir Guds. Andi Guds býr í okkum. Vit hava fingið alt, sum vit hava brúk fyri, fyri at kunna liva eitt gudligt lív. Vit eru ikki veik. Tað er ikki útgangsstøði. Men spakuliga opna vit upp fyri tingum, sum sleppa inn. Men hvussu detoxar mann? Hvussu aveitrar mann? Fyrst fysiskt, her er lykilorðið fráhald. Fólk, sum vilja hava ein, sum vilja uppliva eitt gott fysiskt lív, sunt lív, tey vilja vera fráhaldandi fysiskt. Og tey gera tað simpelthen við at skera niður upp á vandamikla innihald í kostinum. Tað er tað vanliga. Summi fara eitt stig longur og siga, veitst hvat, eg fari at velja at eta bara organiskt og so frukt sum til ber. Ymisk hvussu fólk gera tað, summi taka tað meira alvorligt enn onnur. Nøkur taka tað heilt alvorligt, tey fara kanska onkustaðni í ein tvær vikur at fáa hjálp til tað. Í tvær vikur. Og tá mann lesur tað, sum hesi fólkini skriva, hvussu tey uppliva tað, so siga tey, at tey hava fingið tað betri, tey sova betri, tey fara at hugsa betri, minnast betri, gongur betri við lektiunum, tey orka betri, tey hava meira yvirskot, sum siga, tey fara at smílast. Tað er alt møguligt, ha? Men nógv av teimum beskriva eisini, at áðrenn tað hendir, áðrenn tey koma so langt, so fara tey gjøgnum eina løtu, eina tíð við ræðuligum óbehag. Ræðuligum óbehag. Og tey beskriva ristingar, pínu, tunglyndi, sveitabrot. Ikki tí at kroppurin verður eitraður tá, men tí at kroppurin er við at sleppa av við eitrið, sum kroppurin er blivið avhangur av. Hatta er farligt við synd, tit. Andaliga menniskja blívur avhangur av tí. Tað er ringt at sleppa av við. Tað er tungt at sleppa av við. Tað er tí, tað er so torført at broyta seg fysiskt og hugsa um kost. Ikki annað, kroppurin vil ikki sleppa av við tað eitrið. Tað er so avhangur av tí. Tað er tað sama andaliga. Tá mann fyrst hevur eitrað seg so nógv, í so langa tíð og so nógv ár, tað er torført at sleppa av við. Og tú fert at lesa og biðja, og tú roynir, alt í tær, alt í tær fer móti tíni roynd at avveitra andaliga menniskja. Hvat lærir orð Guds um aveitran? Um detox, andaliga. Paulus skrivar í fyrra Tessalonikabrævi 5:22, hann sigur: "Haldið tykkum frá øllum illum, hvussu tað so sær út." Vá. Frá øllum illum, hvussu tað so sær. Hví tað? Tí tað eitrar. Eg havi ein langan lista her. Eg geri meg skyldigan sjálvur í hesum her. Mangan. Stríði sjálvur við tað. Haldið tykkum frá øllum illum. Eg havi ein lista av tingum her. Eg hugsi um tað. Pætur skrivar í sínum brævi, hann sigur: "Haldið tykkum frá hinum holdligu lystum, sum eru í bardaga við sálina." Aftur aveitran. Halt teg frá hinum holdligu lystum. Jóhannes skrivar, Jákup eisini, teir skriva báðir tveir: "Elskið ikki heimin." Elskið ikki heimin. Mangan hugsa, hvat er hent við einum vanligum kristnum persóni, sum var út við eina oyggj kanska í fýra vikur, og alt hann ella hon høvdu við sær var matur hesar vikurnar og kanska Bíblian og einki annað. Bara fýra partar av heildini, ja. Tú, matur, Gud, orð Guds. Hvat vildi hent? Vildi tað kanska byrja við einari øgiligari andaligari neyð? Kanska ein andaligari pínu í tvær vikur, tí andaliga menniskja er við at slappa av í alt. Alt sum lagt seg inn í sína andaligu skipan allastaðni. Og trúarlív. Og bønarlív. Og bíbliulív, tá eg lesi. Tað er ómetaliga bíbilskt at fara avsíðis. Tað, sum kalla oyðimarkarupplivilsi. Upplivilsi har sum Gud tvingar ein Guds mann ella Guds kvinnu. Tú veit, so lágt, kann man siga, ella so langt at einki er eftir uttan Gud og longslin eftir Gud. Tú hevur einki annað eftir. Og man sigur mangan, tað er akkurát tað her sum ger, sum skapar ein Guds mann, ein Guds kvinnu. Tað er eitt upplivilsi her. Tað er einki eftir uttan Gud. Tú hevur einki annað. Tú ert hungraður til. Alt annað má sleppa. Og hon hevur tráan av Gud, hon yvirtekur. Og eg trúgvi, at tað fyrsta, tað mest álvarsama symptomið uppá, at støðan ikki er góð í mær, mítt andaliga menniskja ikki hevur tað so gott, tað er tá ið tráan til Gud ikki er har. Nú, eg hugsi ikki um at, tú veit, eg kann fara á møti allíkavæl og syngja við kanska og tala og vera við, men tað er ikki tað eg hugsi um, men við at tráan eftir Gudi. Eftir at kenna Gud meira, uppliva Gud meira, tráan eftir Gudi. Tá hon ikki er, tá er tað eitt týðiligt symptom uppá, at mítt andaliga menniskja ikki er so væl fyri. Tá man lesur á netinum um sjúkur, eg havi gjørt nógv av tí í grund av Donju til dømis, eg eri ein serfrøðingur í hesum økinum, at lesa heimasíður og sjúkur. So lesur man til dømis, hvørji symptomir skalt tú hyggja eftir? Hvørji symptomir skalt tú veruliga taka í álvara? Hvørji eru fyrstu symptomini? Nær er tíðin komin at ringja til læknan? Ja. Symptomini. Hvørji eru fyrstu symptomini? Eg skal hyggja eftir. Eg haldi, at fyrsta symptomið uppá, at andaliga menniskja ikki hevur tað so gott, at eg eri ikki longur svangur eftir Gud. Eg eri ikki longur tystur eftir Gud. Eg trái ikki longur eftir Gud. Eg eri ok, sum eg eri. Eg trúgvi, at fyrsta stigið til at uppliva Gud og at liva kristna lívið til fulnar, tað fyrsta stigið er tað, sum er mest týdning. Tað er tráan eftir Gud. Nakað, sum eg ikki kann liva fyri uttan. Eg minnist, eg var blivin nýfrelstur, tað var so reypt, eg kom heim aftur, og eg havi verið ein tannáringur tá. Og eg minnist tey fyrstu mánaðirnar, eg minnist, hvussu gott eg hevði tað andaliga. Eg minnist, hvussu eg upplivdi Harran. Altso, veruliga upplivdi Harran. Veruliga vaknaði upp og upplivdi Harran. Veruliga fór gjøgnum dagin og upplivdi Harran. Fór til songar og upplivdi Harran. Tað var sterkt. Og hetta er tað besta sum er, hetta er tað besta nakrantíð. Eg hevði drukkið alkohol áðrenn nokk so nógv. Eg eri ikki fyltur við Gudi áðrenn, sum typisk tannáringur. Eg prøvaði alt, men tað her, hetta var tað. Eg hevði ikki hug til nakað annað uttan at samfelag við Gud. Hetta bleiv grundleggjandi í mínum lívi. Og so minnist eg aftan á nakrar fáar mánaðir, eg gjørdi eitt ella annað sum ikki kanska ærdi Harran. Og tað hvarv. Tað var vekk í einum. Og tað upplivilsið gloymi eg aldrin. Eg mundi bara doyð. Føldi. Líka tað sum Paulus skrivar um, altso, ger ikki anda Guds sorg, tú veit. Og so hugsi eg mangan, kann hugsa sær, at mong trúgvandi liva alt teirra lív á handan mátan, andi Guds sann særdur. Man veit ikki, hvat man missir. Man veit ikki, hvat er, man missir. Man dagliga kann uppliva Gud, liva við Gud og virkuliga flóta við Gud ígjøgnum lívið. Eg trúgvi, at mong missa tað her. Tað andaliga menniskjað er eitrað, so følir ikki longur tørvin á at hava samfelag við Gud. Hví er tað so lætt at sita 2 tímar og hyggja eftir einum filmi ella einum dysti, men so torført at sita eitt korter heima og bara njóta nærveru Harrans, tosa við Gud? Kann líða, at man upplivir ikki ta nærveruna. Tá blívur okkara andaliga lív øgiliga tungt. So, hvat er tað sum, hvørji ting eitra mítt andaliga lív? Góður spurningur. Er tað tann eina syndin, sum eg ikki fái bukt við? Eg trúgvi, tað er tilstandurin, eg eri í, áðrenn nøkur synd fær bukt við meg. Tí orsøkin til at fella, tað er ikki syndin, men tað er tilstandurin, sum eg eri í. Jákup í sínum brævi, hann beskrivar tilstandin, áðrenn syndin nakrantíð verður gjørd, og hann beskrivar tilgongdina eisini. Og hann sigur bara soleiðis, at ein og hvør verður freistaður, tá hann verður drigin og lokkaður av síni egnu girnd. Tað byrjar í mínum sinni, ikki sant? Okkurt byrjar í mínum sinni. Tað er her, sum Jákup byrjar. Tað byrjar í mínum sinni. Og so sigur hann víðari, síðani tá girndin er farin at ganga við fostri, altso, nú er eg ikki bara freistaður, men eg eri farin for langt í mínum sinni, eg eri farin at hugsa um tað, eg eri farin at arbeiða upp á tað og fantasera um tað, og tað er blivið partur av mínum sinni á onkran máta. Synd er ikki gjørd enn, men tað er farið í gongd eitt ella annað. Hann sigur, síðani, triðja stigið, síðan, aftan á tað, síðani føðir hon synd. Girndin, nú er hon gjørd, fysiskt, syndin verður gjørd. Tað kann vera alt møguligt. Og fjórða stigið er, at síðani føðir syndin sjálv deyða. Tað eru fylgjurnar. Tað eru fylgjurnar. Tað kann vera alt møguligt. Nú, hvussu takli eg tað her sum ein kristin? Hatta er, sum eg mangan siti og hugsi, hvussu taklar man veruliga tað her? Pætur byrjar við mínum sinnistilstandi, men viss tú hugsar um Jesus, hann beskrivur støðuna áðrenn, hann sigur, at heimurin voldir fall. Heimurin voldir fall. Pass upp á heimin, pass upp á, hvat tú loyvir inn. Tí heimurin er ómetaliga eitraður. Pass upp á, hvønn tú loyvir inn. Og tú lesur mangan, elska ikki heimin. Ikki fara eftir heiminum. Lat Gud vera fokus, útgangspunkt, lat hann vera grundvøllur til lívið. Ikki heimurin. Pætur viðger eisini, hann sigur í sínum brævi, hann skrivar bara, hann skrivar, hann sigur, hald tykkum frá hinum holdligu lystum, sigur hann, sum eru í bardaga við sálina, vit lósu í áðni. Haldið tykkum frá, hatta her er aftur detox, útreinsan. Haldið frá, fráhald. Haldið frá nøkrum ting. Tú heldur frá hinum holdligu lystum, teimum lystum, sum byrja eftir her, og sum eru bardagi við sálina. Hatta er áhugavert. Tí hann sigur ikki tað, hann biður okkum ikki fara í stríð við syndina, fara í kríggj við syndina. Tí tað riggar slett ikki. Vit kunnu ikki stríðast við syndina. Syndin er alt for torfør at fáast við. Hon fær alt for nógv vald, viss vit lova tí inn. Hann biður okkum ongantíð fara í stríð við syndina. Hann sigur, halt teg frá henni. Og tað er tað, sum er týdning. Ikki fara í stríð við syndina. Halt teg frá syndini. Loyv ikki eitrinum inn. Tak avstand frá tí. Ongantíð berjast við synd. Halt avstand frá øllum illum, sum Paulus sigur, hvussu tað so enn sær út. Tí tað eitrar, um tað sleppur inn. Nøkur, hvussu sigur mann, evnir, føroyskum, hvussu sigur mann, ingrediensir, sigur mann á enskum, donskum, tey eru ikki góð fyri okkara andaliga lív. Tað má mann innsanna. Og nøkur av teimum evnunum eru nógv kanska svikaligari enn onnur. Eitran er ikki nakað, sum ger skaða beinanvegin. Tað ger skaða við tíðini. Tú viknar. Tú viknar. Tað loypur á øll økir. Í tínum fysiska, ella í tínum andaliga menniskja. Og tú viknar á øllum økjum. Og tá verður tú veikur. Tá verður tú veikur. Tá missir samfelagið við Gud. Tú missir hugin at biðja. Tú missir hugin at lesa. Tú missir tráuna. Og sum tíðin fer, so kemur fallið eisini. Eg trúgvi, mong av okkum hava tørv á at siga: Full stop. Her og nú, hvar eri eg henni veruliga? Hvar eri eg henni? Tá eg siti og tosi við fólk og pør og onnur, sum sita og stríðast, tí tey eru mong, hundraðvís, um alt Føroyar. So byrjar tað ikki við einum falli. Tað byrjar við einum tilstand, sum ikki var ok. Og Paulus skrivar einastaðni, hann sigur: Royn alt og hav góða eftir. Tað er nokk so áhugavert, tá. Og tað sipar, ein av versunum serliga, sipar faktiskt til nakað heilt annað, men tað er áhugavert. Royn alt, hav góða eftir. Tað sipar í samanhangi við læruna. Altso, tá onkur sigur nakað, onkur, tað verður lært, altso, royn alt, hav góða eftir. Men tað sipar til alt í lívinum, royn alt. Vit hava roynt so nógv, ikki sant? Vit mugu spyrja okkum sjálv, hvat gagnar mær andaliga, altso? Hvat gagnar mær veruliga andaliga? Hvat má eg leggja av? Hvat átti eg heldur kanska gjørt meira av? Hvar átti eg hildið fjarstøðu? Og hvar átti eg komið nærri kanska? Hvar átti eg ikki útsett meg? Men hvar átti eg at opna meg meira fyri Harranum og Gudi, tí sum hann hevur? So her er nógv, her er nógv evni, man kann hyggja eftir aftaná. Men tað er nógv ymiskt. Orð Guds tosar nógv um at leggja av ting. Og so nógv um at koma at kenna Gud betur. At koma nærri Gudi. At uppliva Gud meira. Har er nógv at læra, tit. Har er nógv, sum vit kunnu taka til okkum. Paulus skrivar, alt sum vit gera, sigur hann í, alt sum vit gera, eiga at gera í navni Harrans Jesusar, takkandi Gudi Faðir við honum. Hvat merkir tað? Alt sum eg fái, sum trúgvandi, alt. Um tað er heima, til arbeiðis, alt sum eg hyggi eftir, alt sum eg lurti eftir, alt sum eg lesi, alt sum eg sigi, alt sum eg geri saman við menniskjum, alt mítt lív má kunna gerast í navni Harrans Jesusar, takkandi Gudi Faðir við honum. Hatta er eitt sunt andaligt lív, sum tryggjar, at mítt andaliga menniskja, tað hevur tað gott. Tað er sterkt. Tað kann standa ímóti, tá ágangurin kemur, syndin kemur, freistingin kemur, og ivin kemur, Satan kemur. At tað er neyðugt. Alt sum eg geri, ger tað í navni Harrans Jesusar, takkandi Gudi Faðir við honum. Her er nógv, sum kundi lagt afturat, men eg haldi, fyri enda er beint. Bara ein eggjan til tín. Minst til, tú ert ikki veikur. Ok? Tú ert ikki veikur. Syndin eigur ikki hava vald á tær. Holdið eigur ikki hava vald á tær. Minst til, holdið er longu krossfest. Hatta eru góð tíðindi, ja. Eg eri ikki veikur. Eg eri sterkur í honum. Og tað stendur, eg skal vera sterkur í Harranum og í kraftveldi hansara. Lat okkum taka tað til okkum. Tí at her er tað, hatta her er at liva eitt lív, sum er andaliga sunt, sterkur í Harranum og í kraft hansara. Lat hann eisini geva teg víðari. Lat okkum liva soleiðis. Og skapa teg til, gera teg til ein kultur í okkara lívi. Og til ein kultur rundt um okkum eisini. At fólk síggja, at vit liva soleiðis. Og tað góða við hesum er, tað er, at vit uppliva Gud. Vit uppliva Gud. Og tá Gud gerst so stórur í okkara lívi, so sterkur í okkara lívi, so fer Gud eisini at virka ígjøgnum meg. Við sínari kraft. Við síni orku. Má Gud signa øll, og eg vil enn takka fyri, at tit biðja fyri okkum, tað veit eg, gera nógv av tykkum, og fyri Donju eisini. Vit læra nógv av umstøðum, og hetta er bara eitt ting. Vit læra av umstøðum. Gud ofta talar til okkum gjøgnum umstøður. Og hetta er eitt øki í mínum lívi, har Gud hevur talað ómetaliga nógv. So má Gud signa orð sítt. Og má Gud signa tykkum øll. Amen. 883. Havi eg nú tikið, sleppi øllum fylgi tær. Alt eg leit meg á er vikið, Jesus, tú ert alt hjá mær. Eg vil fylgja tær, ó Jesus, fyri meg tú lætst títt blóð. Svíkja øll av tíni náði, Harri, fylgi eg tær tó. Brotnaði hvør vón eg visti, sveik meg alt eg søkti. eg sá. Himmalin ikki misti, eri eg ei ríkur tá. Eg vil fylgja tær, ó Jesus, fyri meg tú lætst títt blóð. Svíkja øll av tíni náði, Harri, fylgi eg tær tó. Um meg verðin háðar svíkur, tær um sama steypið beyp. Um hvørt hjarta frá mær víkur, Harri, tú ert ei sum tey. Eg vil fylgja tær, ó Jesus, fyri meg tú lætst títt blóð. Svíkja øll av tíni náði, Harri, fylgi eg tær tó. Sterki Gud, vilt tú meg lata hvíla við títt kærleiks bróst. Lat so fíggindar meg hata, vinir gloyma, alt er ljóst. Eg vil fylgja tær, ó Jesus, fyri meg tú lætst títt blóð. Svíkja øll av tíni náði, Harri, fylgi eg tær tó. Maður kann meg níva treingja, tað bert dregur meg til tín. Harðar royndir á meg streingja, himmalin ber hvíld til tín. Eg vil fylgja tær, ó Jesus, fyri meg tú lætst títt blóð. Svíkja øll av tíni náði, Harri, fylgi eg tær tó. So kemur Jafet. Takk fyri, Ragna. Tað var gott. Og ja. Og takk fyri øll, at tit komu. Eg haldi, eg endi bara við bøn. Takk, góði Gud, fyri at vit kunnu samlast um títt orð, Harri. Takk fyri, at Høgni er komin so leið til okkum at tala til okkum, Harri. Takk fyri, at tú signar okkum so, at vit kunnu samlast um títt orð, Harri. So biði eg eisini um, at tú hjálpir okkum at taka tað, sum vit hoyra í kvøld, Harri, taka tað til okkum og venda okkum alt til tín, Harri, og viss tað er okkurt í okkara lívi, sum vit mugu sleppa okkum av við, Harri, hjálp okkum so at venda okkum til tín og loyva tær at hjálpa okkum at sleppa av við hetta. Takk fyri, at tú altíð ert við okkum í øllum, Harri, at tú altíð heldur tína hond yvir okkum, Harri, og takk fyri, at tú sendi Jesus at sigra, Harri, at vit eru. Hann doyði fyri okkum, hann tók allar okkara syndir, Harri. Hann hevur sigrað og hjálpt okkum bara at trúgva og hyggja á, hvussu stórt tað veruliga er, Harri, at hann hevur tikið alt, og hjálp okkum eisini at spreiða ta gleðina, Harri, til onnur, sum ikki kenna til tað. So takk annars fyri kvøldið í kvøld, Harri, biði eisini um at signa tað víðari, og signa hvønn einstakan inni her, Harri, og familjuna, Harri, so biði eisini um at vera við Høgna og familjuna hjá honum. So takk fyri alt í Jesu navni. Amen.